Dalan, kinapudno ken biag. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 27. Sakbay nga agbalay kad mga sawa ka, isaganang pay nga umuna ti talon mo, kan sumapol ka iti panggadam. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Di matsimurot ni Baldoy jay talaw. Kunak man no sinurot na ka idirimwar, awan mo't ditoy. Ay, napanan man nga tan ti sadot at haaw. Saan nga ta napanmanan iti ayan ti balasang asabsabungan na? Ay, uray agparintumang iti sango ti balasang. Nukas jay mat ti kinasadot na. Kaya't dakit din. Ay, jakman ammo iti dayjay nga anak mo. Kuna na ang mga sawa, awan mo't pangasawa na. Muy baga na asyak ti pagtaudan ti pangasawa na. Ay, awan latam mo kaon. Bayam nga aglakay iti uneg ti kalson na. Mayat man ti ayos ti arak iti karabukob. Doon nga road pare. May mayat kumamanan. No adda mapanta pagharanaan na balasang. Abay, saan mo ako rusunada ni ading ko? Napintas mata. Kaya't nakadimot lang agbalin abayaw pare. Launay pare. Nang runa no kanayon ka gumatang iti inuman ta. Basta dalagi di maigatang. Areglado. Intang arutan iti balay mi. Tarmon ni ading ko. Ay, intan na. Awitan tanto'y dita pa'y naibos ng arak. Ituloy tanto ti uminom ijay balayo. Oy, Lara. Umay ka man dito eh. Sangon ni Pare Jose. Sumangsango akit din kada kayo nga aginom iti arak. Jak kayat. Abay, nagtarto pa'y ni Jose agayam ko. Apay adito'y kayo pa'y balay nga aginom. Ijay kumatirsena at naginuman nyo. May mayat nga dito itada balasang. Ijay tersena kat bakit matyad da ijay? Ijay nga rod tinaggatangan nyo. Di ijay ko mga aginom kayo. Saan kan sa mata makawaawat Awan ti balasang ijay. Umay kakit di tagtugaw ka iti saang umi. Ay, makatugtugaw. Inakit di aglabat. Apay anak kami suot ka masabat ko balasang ko. Masurunak ngamin kinimanong ko, anti. Ipaaram nakit din itipada na amang Marta. Saan ka apay sagmak iti may sa amang Marta? Nang runa no awan trabaho na. Sana laing agbarta. Ay, wan anti. Kagurak tinalaing nga agbarta. Numuna no daytoy kat sadot. Konsumisyon mo laang ti Marta ken sadot nga asawa. Isungarod akagurak no kadwa ni manong ko day di apada na amang Marta. Uray no kanayon iji balayo, no di mo kayat, di na maipapilit. Wan madkit di, anti. Bagbaga amkit di ni manong mo asumapul pa iti trabaho na, sakbay nga agarem iti balasang. Nay, anya day tar aramida. Mangikalkali ka mat iti kayaw. Ikalik man, ten bagla apos tinto ti balay. Poste. Mangikali ka iti poste. Ngawan mat kwartam apaggatang mo iti daduma a materialis. Kiti doon ada kwartak, gumatak to iti daduma a materialis, tatang. Mabalin ay amat dayta. Ikalim ti poste. Tain inutam nga iyalaan iti materialis. Ay, mauyaw nga. Apay kiti na saan, tatang? Ure kita nyo, malpas to da itoy. Sakbay ang mangipatakder ka. Diyay namnamaam nga adda pangituloy mo. Dahin tantuman lasadot mo ti agadaw. Saan ton, tatang? Mga sawak to nga minoy. Adda nga ron namnamaam apang biyag mo iti asawaan. Agbiag to iti ayat kendung mo, tatang. Kasanaw ti kanan, kanda dumapay amasapsapul yaw. Di makikabalay kami to kada kayo, tatang. Anya,
Syakit din ti mangbiag iti pamilyam. Ay, naglalaing amon ngay. Adda tayo dito'y talong. Napanan ni Manong mo. Napan man siguro ay ijay ayan ti barkada na apada na asadot. Adda plano na ang mga asawa. Anya nga iti pangasawa na kunak manag. Oray kumaano di nakiraman. Ipaasawa nakit kanon iti gayim na nga awan matrabaho na. Uray kumamot no nagagat iti talong. Saan mat? Jayim patakder na aposte. Inana yun. Di na pala na igatangan iti materialis apang ituloy na. Ay na, di na mo tararamidan. Kaslag pampanunot nga ubing. No ubing la kumaakit bautan. Laklakayan mo aminin. No adda may bagakan ko na. Denggan ti makannawan alapayag na. Rumwar iti makanigay. Anya aya ti parikot mo, takanayon kang agbartag. Uray kuma, no umay kamat tumulong ije talawon. Umayak to ka di tumulong no, masulbar ko di parikot ko tatang. Anya launay aya ti pagbarbartagam. Anya aya ti problema. Parikot ko nga ron no, kasano makaasawa. Ado dita ababae. Ngam ti kasta agalad mo, ay, di da kakayat. Sabi ko di na kaya tatang, ha? Uray asino ababae. Di na kayat ti agbisin iti sidong ti lalaki, asa daw. Di agagitak to ito na danasawa. Ay, mabalin aya nga ibagam iti babae. Nga aggagat kanto ito nagasawa kayaw. Pare Jose, kapanam? Umayak ko mga ro DJ Balayo. Ang dabalon ko 4 kantos. Kapag isok, atay din ni ading ko. Nayunam ko maday ta 4 kantos, tasag gaysata. Tapag lutuak ni ading ko iti manok at pulutan ta. Ay, adda manok yaw. Adda tay kawitan ni tatang ko, nakabaod. Parcinta. Nagsaya ata. Ala, hindi nga ro din. Hey, Nabayag adyak nakaraman iti tinola ang manok. mayat manin ti aldaw itatad da mainom. Sumaranta manin da tao. Dahitaman ti kayat ko ken kabayaw. Ay kayo, tulungan na nga ron iti kabsat mo. Tapno maasawak ni time. Nalakalang dayta. Bayam, takanayon ko nga ibagakan kwa na, asong batan na kan. Awan sa mo tao dito'y balayaw, bayaw. No, awan ti tao. Di datan ado ati mangluto iti kawitan ni tatang. Ay, sige bayaw. Ingkaalaan, tapno ilututan. Wala bayaw. Nalakalang dayta. Nakabaod ngamin. Nalukmag siguro niya. Uwan bayaw. Kanayon katapakanan ni tatang ko dahil kawitan na. Uy, natabang nga roda. Naimas ti kaldo na. Ang damutan mula ni nanang ko alaya dita. Ang tamangala. Tay kantaman iti adu alaya. Takno na imas. Nagmayatan bayaw. Kawitan ang nataba nga adu ti layana. Uy, mayat apulutan. Ewan tayo matda ading ko. Intalahan yan iti balay ti babaya sa sabungot, bayaw? Ay, inta nga ro din bayaw. Doon sumangbat dading mo. Agsublita dito'y balayaw. Ariglado, bayaw. Tulungan ka kini kabagis. Ngan tulungan nakmat ay ti babaya sa sabungak niya. Awan pagdanagam. Ag tinulong ta. Tapno agpada ta ang makasawa. Tangaro din. Dayan ta pa iti naramat ta baso kan manlukong dito'y lamisahan. Itarimahan to ni ading ko. Uy, nasingpat talaga ni ading mo. Gusto pa iti mangitarimaan ka dagitoy. Isu nga ro ti babay. Di isu ti agtrabaho dito'y balay. Apay ti baso kan manlukong iti lamisaan. Agat arak, Mike. Ay, naginumdamanong mo ditoy. Sa dapinanawan tinaginumanda.
Ay, nagalas ka, ti aramid da. Anya ay ati inkargada di tamalukong. Layamat laang tinabati dito'y manlukong nanang. Kaslamat manok ti pinulutan da. Anya, manok. Ay, inakman kita antay manok ko. Ne, adamat karga ti kasirula. Ay, kita man. Adamat karay kay. Tenged, kan payak ti manok daytoy. Anya, ay, nangibati da ngampayak. Karay kay kantenged. Ay, awan matantay impagod ko adakal akawitan. Ayan na ngay ngatan. Lakay, saan nga ta nga iso dayto adday ti kasirula? Ang payakla ang matan, karay kay kentenged tinabatay. Awan matan tilasag apasag na. Ay, mapang-uro ka no sumangpet ti sinalbag. Pinarti nakit din ti impagod ko akawitan. Nakamisuot ni Lara anapan naginaw iti naginuman kan nagpulutanan da. Ay, sumangpet tulaang da di atao. Pagtalawa kon. Saan lang arod ang makatulong? Mangiruruman paikit day. Aray kumamat ano impakada na sakbay a pinartina. Saan ko nga ipaparti dayjay? Taawan sa bali akawitan. Dayjay laang ti kawitan tayaw. Ay, sayang ti manok. Ada ije tiyanggi da baldo kan Jose. Ay, makidindin nanog da. Ay, saan arumbang adito'y balay tinapanam. Ah, Ijayan dagiti opisyalis kumaa. ha, Bayam at iliwan da ida. Marwam da kita. ah, bayam amatilew? Saan nga agnakam? No saan ang makaraman iti dusa? Ay, Bayam, adusaan ni kapitan. sige nga rod taawagak ni Kapitan kandag iti opisyalis. Nasaysaya at pa'y. Tapno tiliwan da ida. Ipanday di barangay hall. Marwam ti tao nga awan amuna nasayaat. Nakigulo ka no, akadwa na dayjay a Jose. Ay, isu siguro ti kadwa na naggapo dito'y balay. Pinarti dakit din ti kakaiso na akawitan kaw. Anya? Tulungan dak man nanang. Mamulta kami kano. Awan ti maitad ko kan ka. Kuna ni tatang mo agunggunam kano. Apay anak igulo ka. Binastad na kami ti balasang ararbak nanang. Kasano adi nakabastitan. Ket di na pa'y makita amapan katumulong iti talon. Jay ingkalim apuste. Awanon. Natwangan tay nanayon. Di da kun ungtan na. Nasakit lang arudan tinagam ko iti pan nakabastad ko. Ay na anak ko, kastam ngaglaklakay. Awan ti balasang apaisag makitikas ka. No makita daan nagagat kay ti talon, amangan no adda mailawan kan ka. Diya kaya taglakay abaro. Uray di mo kayat, no di ka matagbalbaling, ay awan lat amukon. Bayaw, awan mo't daadin mo dito'y balayaw. Urayan tayo da sumangpwet. Binastad na kitin ti babaya sabsabungat. Imbaga na adi nakano kayat, tawan trabaho. Mangkita tamanan iti sa balay. Ngam, masiguradong kadi akayat nak ni ading mo. Ni ading kumateta sumungad. Kasaritam, tawan pa'y tatatang. Sige, tauray ka makaunag. Na, adda kayo dito'y balay nga agkuy-kuy-yakoy. Idinto ta nagkapuak iti taltalon. Ha? Pumanaw kayo dito'y balay. Amangan numang parti kayo manin iti dingwan katsyak ti paginawan nyo. Kayat na ka ni Bayaw Jose. Ikalay sana kay ti anyaman nga oras. Sa anak ngagtatakon iti may sa asadot. Inkayukit din iti talo nyo kain kay agtrabaho. Didak disturbon ta na bannuga. Jak kayat ti kaskada kayo asadot. Oy, tanangam ti panagsasaum si Kalara. Ang paiso mo ti bagbagak manong. Awan babae amayat iti kaskada kayo.
Sakbay nga ingkay agaram, agbalbalyo kayo pay, no kayat yung adda pay mailawan kada kayo. Ala, pumano kayon, taado ti aramidak. Ingkayo kat isagana ti talo nyo, tamulaan nyo. Agpada ta binastag ti babaeng ararman ta. Ibagada asadok ta ka no? Pare Jose, agpaiso ti imbagan ni tatang. Ngaglaklakay ta abaro. No di ta agtrabaho. Isong agbalbaliw ta. Intag trabaho iti talon ta. Barang adda pa'y mayat kadata. Nasaysaya at no agsingsingpet kan aggaget ka tapno nasaya at ti masakbayam. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biyag. Na inbag nga oras yo amin papagayan, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 33. Agidda ka, maturog kalatta. Agdalikap-kap ka, kan aginanaka. Ngambaya ti panaturog mo, domtagkan ka ti kinapanglaw, akas iti idadateng ti si aarmas aman nanakawa. Papagayang, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyang. Kunak man no umay datatangken na ng mau. Kunak nga umay daktulungan nga agbalkot iti suman. Matmaturog damat itay apinanawak, Lola. Matmaturog. Kat no inyo na'y unay ko kinanang mau. Adaw ti balkutan may asuman. Ipamiryenda tayo no agpalwalo tayo intong bigat. Apay nga agpalwalo kayo, Lola. Ilagip mi day dinanang kentatang ko, apo. Lagip? Apay, no saan kayo nga agpalwalo? Saan nyo idan amalagip, Lola? Ay na apo. Saan mo maawatan ti kayat ko asawang? Ti lagip ket agpalwalo para itinatay. Agpalwalo ko na yung Lola. Saan nga ilagip? Malagip yung lagtamat ngamin ida. Oray saan kayo nga agpalwalo? Nay, tapay, ayan nga idagiti anak mo. May samat dita nga ang ibalbalkot iti suman. Nakaturog da kanubot ko na ti anak da. Nya, ay unay lakat dagijahin nga agasawan. Di lakat laing da amaturugan. Isaw ang nagdadakal ti tiyanda. Barang ano umay damadamdaman. Ammo damat nga ado ti balkuta. Awan latam mo ko na. Di da katulungan iti trabaho. Ngam umay dala tumulong amangan. Dayjay lang ti paglaingan da. Ti aglamot. Di mo mangarod ida mabalin aparitan nga aglamot. Makan nga raw. Kuray na laing da nga aglamot. No nagagatda kumamat at tumulaong. Nabsug da lang arudain. Agbalkot da pa'y itiyawid da. Anya nga raw. Makan nga raw. Ay, isaw nga abuswan da ka. Tapampano'y nuyam ida. Kaririyan nyo ka di pa'y? Sapsapulan na kayo ni Lola. Taapay ka no. Inted na kumakin kanan no addaman ited na. Imbaga na kano kada kayo. Ngayon kay tulungan nga agbalkot iti suman. Ngam apay adi kay napan. Nagado ang kaaruba di ta pagpatulungan dang agbalkot. Anya ngay ti kayat dagita kaaruba, mga nang? Kastama ti ko na ni Lolo kada kayo kan ni Tatang. Nalaing kayo kanula nga aglamot kan agbalkot iti yawid yo.
Anya nga rod. No adda mabati di balkutan. Alangan adagiti sa bali at tao ti mairanod. Isilsil ko pa ilaang ay itibuksit ko. Isukan mo ang nagdadakkel ti buksit yukad ni tatang, takasta kayo kano. Taraknin ti tiyan, tapno kanayon anasalun at amabigatan. Maluman, ngam di mo pa'y nailuto day tasuman, manang. Kasanaw, kat agmay sak mo ta nagbalkaw. Ayan nga'y dasilin, kan lakay na. Yak manam mo. Umay danto ano pandangan. Ay, amukla ko mga awan kadwam. Ta sa anak ko man anapan naglakoy di tiyandaan. Adda ka din na pan naglako itinatnatang ije balaya. Ay, hun napan kumutin inlako di tiyandaan. Balang aron. Tulungan naklabasitan iti panagbalkot ko. Ay, apay mo't dagi di nga agasawa. Ta saan pa'y ang mapangnamnamaan no ada trabaho. Nasa umon ading ka. Nalaing dalaeng no panaglamo. Manang, ikam ngamin ida iti pagnakmanda. Nataengandan, ngem awan pa'y manaknakem da. Apay amay may samanan asim mo nga napahok. Ayan datatang mo. Kat masapat ti palwalaw. Taanda pa panandag iti tataaw. Ado ita ti trabaho jay talaw na. Nakaturog da pa'y mat itay pimanawak, lolo. Manain. Ay, di mo pala binuyatan ida itinalamiis ananaw. Tapno mariing da. Bautindak Ay na, apaw. Di mo tultuladan ti kinasadot dawan. Urayan tayo kadida, sakbay nga aglualo, lolo. Ay, saan na yun eh. Saan nga isudan ti pang taktak iti ado ataaw. Ala, umunag ka na paw. Tay rugi tayong ti aglualaw. Itay pa'y jay mangidaulo iti lualaw. Uy, lolo. Bumangon ka ditan. Inta ijay ayan dananang. Ita jay palwalo da. Daman taon. Sapa pa eh. Ngum imbagada nga isapsapad ka no tilwalo, tapa nagtatalon. Masapad iti tattao amapan iti talon da. Intanto lamanganan na itisuman numalpas tilwalo. Sa bagay, ado kanukot kinaramid ni nanang asuman. Saan laas nga labak? Hamat lagayam. Sigurado, imuna ni Jay anak ta. Nanyapay nga eh. Kano kas lakawitan day dyan. Nagsapang agring. May kakit di. Matulog na kay. Mapantanto ito nalaldaw. Nagado at tao, lolo. Maibos samot ti suman. Ay naapaw ka. Bagan jay maibos ng timabanglas. Awan pa'y datatang nanang, lolo. Ay, saan mo na panunutan dagiti awan? Dagiti adda, tibunungan tayo iti kananda. Bayam nga uraysan ang makaraman ti awan dito eh. Sapay narawad datatang nanang iti suman. Uray narawad da, taawan damat dito eh. Dahil takid din awan dito iti ireserserbaan. Imbagkat ni Lola Donna dyan nabatbati dito'y kusina, lolo. Ay, itad na ijay nang idaulo iti luwalaw. Taadayo tinagkapuan na. Kaasimait. Ay, kasta ka di, lolo. Awanin naibusan ti suman. Wanya, mapanta ka din ijayan dananang. Unata ni mabisbisin ako. Ijay tanton amangan iti suman. Ay na, nagimaskat nga tanti suman nga ikapi. Darasam nga rod. Tauray sakit, mabisinak matan. Ni, danti anak mo. Papanan nyo, nakarubat kayo, Mad. Apay, di ka napan ijay balay da apong mo. Apay, di mo kaya ti suman? Nagado ti tao. Naibos ti suman. Nagawid amin ang atat tao dyan. Ni, apay di ka nang yawid iti suman ngay. Anya nga'y tiyawid ko kat naibusin, tatang. Anya, naibusan? Ay, nagrawat damot na no inibus da tinagado asuman. Imbagak ka ni Lolo amang ibati iti para kada kayo. Ngam ko na namot nga pakanin nga umuna dagiti adda.
Oray saan ka no amang mga dagiti awan ijay? Ah, Sapay nagbayagan ajak nakaraman iti suman. Nagimas di suman da, nanang. Nagkilnat. Kan kunada amayat ka no ti pan nakaluto na. Ay, sayang. Sapay jakpay nakalutong. Tanam na maag ti suman nga ikapita itaabiga. Nakabaybayag kayong tumat ngamin. Man naturog kayo ngamin. Agaukan, tamabisi na kaon. Sa dino at talon ay tinagapwam. Iti asidag titalon ni Bantor. Ay na, nasamsamak amin at tambak. Kanaglawlaw titalon na. Nagnaka kumaa ijay balay da. Taimbagam kadakwada. Day taman la sigurun agkin-kinnap-kap tar aramidan da. Ay, nudi dagaikan ti aglawlaw titalon da. Ibusan ti marabutay ti pagay da. Lakit di Nunalinis amin at talon ti danduma. Kat jay laeng talon da tinasama. Isoon ti papanan dagiti marabutay. Sadan tulaan mo ti agkuliwaswas. Intun madanon ti panagapit. Katawan maapit da. unay lakat ti lamin man. Nagmayat ti agilad nga kumot. Kapasadot nga rod ti rumor. Nukas ti pa nagtutudo. Natugaikan ti talon, inton sumardengan ti tudo. Kuna, adupay matagundaway ti panagkait. Inton kwan, agsakilaki da taong amatudwan. Sige. Iturog ko mampay. Turog agad. Uray siya kamat, naglamin namin. Agkukutkit di da tao. Makauray ti trabaho iti talon. Inton aginit, ama pa ni iti talon. Undayang, inkamang ti di bumulod iti bagas dananang. Awan iyapoy ko inton makariing ka. Inton agdaing kanton. Huston to, nagsardang titudaw. Sino day ta? Ay, Bantaw. Ang natararamidam ngay. Di ka ka di mapan iti talon mo. Naggapuwa kijay. Naglamin tatang. Apay, di yung makita nga agar-arbes. Na yan. Kabutan mo ti Arbes. Pagkaputi ka Tapos ang apukanan amin dagiti marabuti ti pagay mau. Inaktaw inton sumardeng ti arbes, tatang. Kuno saan? Inraman nyo kuman naginaikan Ay, naglalay nga mo ngay. Pangalaang ngay iti isaan ayaw. Ay, unay kan. Inakto ka de. Ay, wan kayam tatang. Inakto bumulod iti bagasyo Tawan ipakangko ka dagiti pinutot ka. Ay, salbag ka. Saan ka nga ikan iti uray kusing nga iray? Marwam ka. Di ta kayo man langay. Surong ka. Pinma naman. Ay, lumasikuran da iti ruot iti talon ko. Di isuod at imanggaik. Apayakas lad na kasurun mo lakay. Ibabaon ko ni Bantor ang manggaik iti talon da. Tanagsamak. Ibaga nakit din, ngay raman ko kano agaikan. Anya, Ay, imbes nga iso ti tumulong ka. Saan mo? Tasikapay ti ibaon na. day ta nga road ti pakasurunak. Kat day talamat maturog ti amuda nga aramiden. Anya nga iti masakbayan da, no kastalaang ti garaw da. Ay, mukas jay dalaeng. Ay, awan maapit da inton madanon ti panagaapit. Sapay nagadaw ti anak da. Di mo ka di makita. Ano di pa yung nakaluto ti inada. Kat umay dito dagiti umbing da. Ay, no saan ko laid ang apo ko. Ibagak ko ma, asaan mo ida nga ilaklak ang iti panagluto. Nay, apay ngay, naputad-putad matan dagiti pagay. Dagiti mataduma, inabungan tilanlanot. Ay, di damot di makalang. Ay, sinalbag dagita alanot. Inabungan damot ti pagay. Inabak matan ti ruot dagiti pagay. Apay adita di makal kat inabunuan pay. Sapay inutang ko tinggatang ko iti abuno. Irik ti ingkarik apagbayad ko. No madanon ti panaggagapas. Ay, inuutan
gatang mo, tinggatang mo iti abuno? Ket pangalak nga ron iti paggatang ko nga, no sa anak nga umutang. Kasano nga rudan? Sigurado nga adda o may mga ala iti irik inton pa naggagapas. Anya nga iti magapas no kastoy mo ti itsura ti pagay. Ay, inabak mo tindag iti ruot. Imbag na sabat ka, kaadakan. At nakadiyawis yung apakidayanan tay. Nabayagan na jak nakidaya. Anya adaya sasawang. Imbilin tinakautangam adamagak no kaano kang agpagapas. Umay daalaan ka no ti irik ngayon ka rin. Kasano nga Kat nagbasit mo't gayam ti magapas. Pinarigat ti ruot dagiti pagay ko. Ken inasak dagiti marabutit. Kano ko na ngamin ni tatang mo, binaybay am ti pagay yaw. Basol ti tudo, ante. Saan ka ngagpabasol? Adda ayamot panunot ti tudo. Si kakit di aman nalon ati mapabasol. Managbaybay aka. Kasano nga no awan pa'y irik a pagbayad ko, ante. Anyaya tinagpinirmaan yung nga laundakan ka no awan ti irik mo. Dagiti kalding ko, ante. Ano usam nga iguyod na dagiti kalding mo? Ta isumutiin ka rin no awan irik mo. Si kamat nga men, no di mo kumabinaybayan ti talon nyo. Ado kumati maapit mo ita, tanalawa ti talon nyo. Kasano itan? Awan lang arudan tinaapit. Patitingwan inguyod tan. Awanin na pulos ti mabati kadata. Sapay ado ka no ti masapul dagiti ubing iti pagadalan. Kasano nga taitan? Awan pa'y mabalin nga ilako. Kumbat ti buksit no kastoy lang. Agtuok tayo na din na oras. Mayak tumat ti agdalikap-kap ngam tuok matiitdan na. Masapul nga aggagatan lakay. Tapnosan tayo nga agbisin. Anya pa'y ngayon no di kastaba ka. Pudno ti kunan ni tatang. Ti sadot, mabigot. Masapol ti panagsalukag tapnusan ka nga agbisin. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yung amin papagayam, Day basa ti Lucas Kapitulo 11, versikulo 3. Ited mo kada kami titaraon amasapol mi iti inaldaw. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Bagay, di matang ka manan iti kinaban nga irik. Wen alakay, inggatang ko amin, jesweldo ta. Naganupay lang ti irik dita kamaring. Gimatang ka man Ay na, nasaysaya at no ano ti lubban tayo amakan. Gatang kaagatan. Nagadupay lang ti irik, asaan pa'y ana ipakiskis. Bayan naklata ka din lakay, diyak kayat nga agbisin tayo. Di mo ka di kayat, anawadwad di kanin tayo. Nanggatangam ngay kadagita. Apit datel madayta. Umot-utang iti pag-tuition ni Junior na. Kat nakita nga ado ti Eric da. Oh, ginatang kon tapno saanin nga umutang. Kat manungay ti pinanggatang mo. Di kalakaan apresyo Okay lata day takan ni Telma at kasapulan dati kwarta. Ay, di kalamaas yan iti kapsat mo. Balo lang arudan. Gundawayang pailaan ti kinarigat ti panagbiagda. At iti pagbayad mo iti tuition mo. Kurang payda ito, nanang. Kunakin ni Antimer na anayonan na bayad ti Eric. Ngam di namat kayat. Ore agpakpakaasi ak. Di namat lata kayat. Sana bali, nanang.
Makisarita ka lang nga ni pagadalan mi. Ala, ano sampay lang ang dayta anak ko. Imbag to numaawat ko di pensyon day di tatang mo. Wananan, ipaunak pa lang dahito intedyo. Sige, tagi na naak pa ilaang man, tani. Nabanuga ka nagapoy di taltalon. Dali, napuno man ang timakan dito yung ref. Awan pa'y kitin paglugaran da kiti daddo maagrino, serimi ka ni mami. Kasta nga rod ni mami. Gatang-agatang itimakan. Ay, ala, nagbuoten da kiti tinapay kan cake. Manungaminin abulan na dito yung ref. Ala, ikatamon dagita at dabuot na. Gatang ni mami timakmakan. Saan mat nga rod amay tibos? Anyati ikatan niyo. Dagiti nagbuot amakan dito'y ref. Nagkuna nga ikatan niyo dagita. Ah, Ala ni mami, nagbuot dan ditoy. Awan mat ngamin mangmangan. Bayaan nyo lang dita. Anya ang nagbuot asa asawin nyo. Mabalin payakanan dagita. sapay gatang kaagatang. Napunon te ref itimakmakan. Ipadawat tayo langan ka dagiti kaaroba dagiti daduma. Tapno maksayan ti karga da ito ref, mami. Saan nyo sagsagidan dagita? Bayan nyo lang dita. Nanang, agbulong tirak dito'y lugar tayo. Tumulong kami kano inton adda sumangbay abagyo. Wenno adda mapasamak adidigra. Ay katmayat dayta anak ko. Ngam kasano ngay ti panagadal mo. Sabado kan Domingo laang mati training mi. Palubusan na kadi. Apay kit tinasaan. No kayat mo lakit di nga aramiden dayta. Wen kayat ko launay nanang. Kan saan lakit di ang maapektaran ti panagadal mo. Saan ko akontraan dayta nga aramidam. Junior, sumurot ka kadi kada kami itong Sabado? Sa dino ti papanan nyo? Agpipiknik tayo i resort. Sumurot ka? Ay, adda training mi. Sana ka makaumay. Training? Para iti anya dayta at training? May sako na volunteer dito'y lugar tayo. Tumulong kami no kastangad na bagyo. Ay, mayat sa dayta Kaya't kumati sumali. Pinalubusan nak ni nanang. Palubusan nakakadimat ni mamin. Ay, wala niya. Ibagakpay kan kwa na. Sapay kumata palubusan na. Pinalubusa ko ni Nanet ang makipiknik inton Sabado. Bakit? Mami, volunteer ni Junior dito lugar tayo. Kaya't kumati ag volunteer. Palubusan na ka di? Volunteer? Kaya't nasa wanday ta. Awan bayad na. Awan volunteer nga ron. Ay, saan ka amapan ag volunteer dita, Nanet? Sayang laang tibanog kan oras mo dita. Saan ka mo tamabayadan? Mayat at training daytoy para kada kami kada junior. Ay, saan ka amapan ko na? Palubusam kit din ta anak mo. Adu ti masursuro na iti panag-volunteer na. Adulamin. Ay, dinak man surwan. Nukunak, saan amapan ni Nanet? Saan amapan? Nalawag! Nagadumot ang tibunga dagito'y natang. Wan manang, imbag lang adda ila ko kapag bayad ni Junior ijay eskwelaan. Pangilakwam ngay. Ijay palengke wano di tabaying station. Apay ayada yung pay laang. Agpliti ka pa'y amapan. Ilakom kanyakon. Kaya't mo agatangan? Gatangag amin. Iso aburasa mon. Agsarita tanto, iti presyo na. Amumat ang kasapulak ti kwarta ita tagis eskwela ni Junior. Ay na, pagsardengam ngaminan, taison ti agtalon ka nagbangkag. Iso pa'y la paggasgastosam. At damat ngamin arapaap ni Junior manang. Arapaap? Kat no nag-volunteer ka no? Dahita ka diti arapaap na. Agis eskwela pa'y naangmat namin. Ay na, pagrigrigatam lang a paggasgastosan. Pagsardengam kit din, tapno tumulong kan ka. Kaasi ka mat, may saka pa'y mat ngarod abalo. Apay dagitaan nagaduan natin. Bakit? Adda ka manin adda mag-adamagan. Ilakok dagitoy. Ginatang mo manen kani ading mo atelma. Tinawarak sakto ilako itinangina. Triple ati kanan siyak o dinagmayad.
Di ka lamaasyan iti kabsat mo. Balo lang arudan. Us-usarak laang day ti panunot ko. Saan akasken ka, day tala asim ti pampanunotem. Agbiag ka kadi ita apanawan no saan ka nga agnegosyo. Wen, ngamlukluk wamat ti padam a tao. Kas ita, mismo akabsat mo, biktimaan, imbis ko maatulungam, tapno makalungaw damat iti rigat. Oh, manang Mirna, nalakom ka din dagiti natang. Nalakok amin. Ngam naglaka ti pinanggatang da di tabaying station. Iso abasit mo to yung naglakwak. Di magasot ti kukwam. 5 gasod lang? Ay, kurang pa ya pagbayad ni Junior ija eskwelaan da. Nalaka nga rod tinatang ita. Ano samda ita? Kasanungatan ti pagbayad ko kadagiti nagburas. Ay, masyanakan ka ading ko. Kasanong tungatan inton sumaruno apa nagmumula. Pangalaak nga tayo ti pagpuuna. Ay, narigat da ita. Matulungan na ka di manang. Pautangan na kun Imbagkan ka, tasaan mo nga interesan tagkapsat tamang. Iso nga ron nga ibagbagakan ka nga ilakom kanyakon day tadaga. Kasano kami nga aginangay no ilakop kan ka. Kakaiso na atawid ko day ti kadagiti naganak ka. Ala, panunutom analaeng ti imbagakan ka. Nay, bakit? Itay ka pa'y abalikid. Saan ka makaturog? Pampanunutek nga rod no anya ti aramiden ta ije daga ni Telma no ilako na kanya. Gatangam ti dagada. Isu ti imbagakan ni Telma. Total, marigatan mo't laeng. Tawarak to. Ilako nanto kanyak itinalaka. An-anwam nga iti daga. Di munto pa'y mapasyar jay daga atawid mo di ta abagatan. Karuruutan. Mayat nga investment ti daga lakay. Panunutem no kasano nga agbyag da Telma kan Junior. No gatangam man ang tinalakan day ta dagada. Day talamang gun-gundaway ti ammum nga aramiden iti kabsat mo. Ha? Nini? Sus! Nagpigsamutan nga angin day tamo. Ay, itsun sa day ta jay bagbagada a super typhoon. Sus! Agbagyon sa ngagpayso. Makapadanag! Ay, anyan ti mapaspasamak lakay. Sumrak matan ti danom dito'y salas. Saan tayo mat amalaylayos asigod? Italaang manin ang mapasamak ti kastoy. Ay. Nalayusan di ka marin. Anya? Ay nalakay. Nagitiiri ka nakadulin ijay. Mabasadan Ay, umad adun ti danom dito unong ti balay. Ala, tulungan dak ang mangingato kadagiti gamit. Wandagi! Lakay. Kasano dagiti idul-dulin ta nga irik. Sana mabalin na baybayan dagijay. Nasayat unay tamay saka kadagiti nag-volunteer, Junior. Adu ti matulungan tayo a biktima ti layos. Wen sir, maragsakan akmet at tumulong. Adda naawat kong hawag. Adu kano a pamilya ti nalayos di takadakkalan a subdivision dito'y lugar tayo. Ha? Ijay ti ayan da antik, sir. At dagay makabagyam dita. Ket no babak nang dagiti agnana dita. Umapan ko tulungan ida, sir. Ala, agturong ti grupo ijay abanta. Umay ka, sumurot ka kada kami. Tapno matulungan tayo daan team. Daddy, Mami, nagpitan yung mato ti danom. Barang adda sumangkot a rescue. Lakay, dagiti irik ang ginatang ko. Nayanod dahan. Ay, hindi mo kunaan alang uyam ijay. Nagunag ti danom. Sayang dagiti irik, lakay. Nayanod pa yung dagiti appliances tayo, Mami. Awanin ti ref kan TV. Tinapatay. Kat agkakadwa tayo. Kan saan tayo amaan ano? Ha? Ada sumangkot a rescue. Tulungan na kami! Ada kami ditoy! Ninsamot Junior akasinsin mo ti may sa kadagiti rescue. Ni Junior nga agpaiso. Umay da kayo tulungan, ante. Agyaman kami kan ka, Junior. Agyaman kami kan ka, Junior. Insalakan mo ti biyag mi kadagiti naganak ko. Inaramid ko lang ti rumbang, Nanet. Imbag man, tanalagip na kami.
Nadakamat nga minti head me. Analayos da ito'y subdivision na ayan nyo, Uncle. Ay na, aglaplapusanan ti panagyaman mi ken ka, Junior. Mayat tirik na ti tumulong iti pada at tahawa, Uncle. Nang runa no kabagyam ti tinulungam. Lakay, nayano na amin kinaban nga iri ka ginatgatang ko. Sayang. Anyang arod ngay, tinapatay, saan tayo anayanod? Sayang ti pinanggatang ko kadagi chay. Baka, biyag ti kapatgan, saan adag iti material abanag? Ayan ni Junior at imulong ka na tayo. Mapandapay ka no tumulong kadag iti daduma pa'y a pamilya, analayos. Ay na, nagsaya at lakit din ti panunot na dayta ka anakam, bakat. Apay anay ibagam dayta. Nasinaw ti panagpampanunot na. Kita man, impangpangruna na tayo at tinulungan. Itilaksid ti kinaagom mo kadakwada. Siyak? Naagumag? Amin matagong daway. Day talabagin ti pampanunutan. Day talag ganansya ti amom. Lakay, kadwag nakintun bigad. Mapanta ka sarita ni Telma. Ikak iti pagpuunan na. Kantulungak ni Junior iti panagadal na. Ay na anak ko, nagdanda nagakan ka. Ta saan ka mat anagaw-awi din, kabayatan ti kaada ti bagyo. Nagmayat ti tumulong, nanang. Nagado ti tinulungan mi. Uray daan ti Mirna, tinulungan mi ida. Apay, naan ano daan tim? Nalayos ti subdivision nga ayanda. Amin a residente ijay subdivision, impanaw mi ida ijay. Saan mat amalay layos day jay lugar da? Wan nga rod, nanang. Uray da kami kat nasdaaw kami. Sana bale, tada kayo anang tulong kadakwada, anak ko. Nanang, mayat gayam ti ag-volunteer. Ay na, imbaglakit din ta na nga to day iti balay, kat saan analayos. Nalaing namin day di tatang anang ipatakder iti balay tayo. Wan nga rod, anak ko, kat dagiti mula anatang, ginatang mat ni Antim Amir na, kastamat ten di Irik. Nayanod amin dagiti Irik a ginatang ni Antimirna. Anya, ay nagsayangan. Awan sapay na bati nga appliances da. Saan abale tamasukatan amin dagita. Tinapatagkat na isalbar ti biagdaan ti manak ko. Nanang, mabisina kon. Adda ka din naluto amakan? Adda nawadwad amakan di ta kusina. Saan ta mabisina nanak ko? Uray adda dumteng abagyo. Ne, adda ka manin gayam diti bangkagyo. Wen amanang, tagpamula akmanan iti mabiit. Kaso nga imayak, taong may kaikan iti pagpuunam, tapos makamula ka manin. Awan ibayad ko manang. Kunak, umay kaikan. Kahit nasawan, saan mo nabayadan? Kurang pa'y daytoy no ar-arigan, tatinulungan na kami ni Junior. Aywan, nalayos kayo kanugayang manang. Ay, awan apulos na bati kadagiti indulin ko nga Irik. Sayang dagi dyan. Ingam sana bali. Di importante, nakaradkad kami asa nga pamilya. Pudno day tamanang, day tati kapatkan. Isu atulungan kamot ita ading ko. Ay na, agyaman ako na manang. Pakawanin na ko ma, kadagiti kalabos. Tanagbalinak nga agong. Kaya't ko atagi ko ang amin. Nang saan gayam anasayat, day tapan nunot. Pakawanin na ko ma, ading ko. Ag-volunteer ka matakas kanya? Wan Junior, pinalubusan na ko ni Mami. Nasayat no kasta. Naragsak ti ag-volunteer nanit. Isurong kanyak tinaskan nga ramida ka? Wen, di ka madanagan. Kan may sa, adamat training. Isuan na lakalaeng. Imbag man ta pinalubusan na ka ni Antimirna. Nakita na ngamin anasaya ti panag-volunteer. Wanya, dagasan ka nga rod inton Sabado iti balayo? Wan anya ka di nga oras, tagpaituludtan ka ni Daddy. No dakas ti panunot mo, awan na saya at apagbanagam. Agaramid ka iti kinaimbag,
tapno bendisyonan naka ti Diyos. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Isurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgil Paclain. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.